Sambit Patra, Sambit Patra chu pa min ka jing ken chim hin te ho dia mi chim tai chu pa hi. Phalou el he Sambit Patra hi. Oh. Sambit Patra lunghol ngai ham. Sambit Patra BJP North East in charge pa lunghol na a, Guwahati lang lang a, sum lo lo la ga kihou hel hel ngai ham. CM Biren Singh loi phapen pa, Assam CM Himanta Biswa Sarma lunghol na a, Guwahati lang a ga kihou hel hel ngai ham. I leader ho, abang khat khat hi, i galmi teu, ei gal teu, ei dou teu ho koma, ga valut nom nalai u, a khopi u lailung tah um, assembly a khu member hi nom nalai u, tua i leader ho, separate administration ani phongdoh a tua kihet mosa ho hi. Amaho hung hi kit diu ahi. Hi sam tau hite. Popular government! No, no, no! Popular government! No, no, no! People's movement! Yes, yes, yes! People's movement! Yes, yes, yes! Ima seidoh boldoh. Lom tah kineidoh jou hijongle, Tuibong Area Youth Club ten acknowledgement ti dan a, loupi tah a nampi saipi khu eisilpi jeh uvin club chunga kipa thu sangtah in kasei nahi. Hiche saipi khu eisilpi hi, a saipi khu min kichai dan tin, hiche a kona hi kitilkhouna, kei le kaloi kateam ho jousen kanei diu kakinem uvin. Delhi lama kache nung teng uleh, hiche hi hatna nei uving kating. Kakiphinna ding u Jantar Mantar a hu, kho cheh a government jah theina dinga, kiphinna thei lungthim kanna doh, kanna thei thilpeh hihen, tin, nachung uva kipa thu kasei nahi. TAYC, Pathen in phatthei boh hen, machal hen. Tuhin, khulanga eikitol masang uvin slogan neokhat ana sam u te o. Mipi hon ihet diu chu, tulai tah hi separate administration idel jing lai tah uva hi, i leader ho, abang khat khat hi, i galmi teu, ei gal teu, ei dou teu ho koma, ga valut nom nalai u, a khopi u lailung tah um, assembly a khu member hi nom nalai u, ministerial post chan nom nalai u, deputy CM post chan nom nalai u ahi. Hiche chu popular government na, suspended animation. Hiche chu chomkhat bou government hi inanimated, ahilouleh suspension a um maimai ahin, chomkhat jou tengle amaho dei government chu ahin phon kit thotho diu, suspension chu kiladoh ding ahi. Hiche government formation hung umdan pa chu popular government kiti ahi. Tu Biren himai thei, ahijongle eiho lah a lungholna a deputy CM khat hung chang kit thei, ministerial post jong hung tam chang thei ahi. Ama ahilou jongle adang khat minister, chief minister hung hi ding, ama noiya chu lungholna a eiho, tua i leader ho, separate administration ani phongdoh a tua kihet mosa ho hi. Amaho hung hi kit diu ahi. Hichu popular government ahi. Hia chu slogan isap diu, popular government kati tengle, no, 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 thum vei isap diu ahi na. Tua chu hiche ho douna dinga alternative ahoipen chu ipi ham atile, People's Movement na. Hia chu People's Movement kati tengle, yes, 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 thum vei isap diu ahi o. Nakigon tauvam? Popular government kati tengle, no, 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 nati diu ahi na. Lampia hung jing lai ho, student ho hinlang, mipi, japi, ache le vale ho, anche meche cho ho, bazar kai ho, lungset tah in hung jao pau vin lang, separate administration kadei ti vetsahnan hiche slogan sam dingin kahin tem uvin ahi. Ana sam tau hite. Popular government! No, no, no! Popular government! No, no, no! Khut ji tang o. Popular government! No, no, no! Popular government! No, no, no! Popular government! No, no, no! People's movement! Yes, yes, yes! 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 People's Yes, yes! Ikinep nau kati le nahon mipi nati diu chu. Ikinep nau! Mipi! Ikinep nau! Mipi! Ikinep nau! Mipi! Mipi! Ikinep nau! Ikinep nau! Mipi! Ikinep nau kati le People's Movement na. Ikinep nau! People's Movement! Ikinep nau! People's Movement! Ikinep nau! People's Movement! Ikinep nau! People's Movement! Pa hi, popular government kati le, nahon kadei pouve na. Lungset tah in ache le vale ho, neihung join peh uvin lang, ibon chagei uva separate administration dalkhom ihiuvin, chomkhat cha jong le hung lut pao uvin lang, kadei pouve popular government, kadei uve People's Movement tin, kilungto tah in separate administration dalnan ana samkhom u hite. Tuin ana sam kit u hitin, popular government kati le kadei pouve nati diu ahi o. Aban le People's Movement kati le kadei uve na. Kala la chu kilang le diu, ken khat lang kan sei kit, nang khat lang nasei kit diu ahi o. Tai popular government nahon kadei pouve. Popular government. Kadei pouve. Popular government. Kadei pouve. Popular government. Kadei pouve. Popular government. Kadei pouve. People's Movement. People's Movement. People's Movement. People's Movement. People's Movement. Tulai tah hi, jing le thai a Guwahati a, representative of MLA, Minister, SOO, KZC ga kihou diu ahi. Popular government hi isan diu ham, isan lou diu ham ti ga kihou diu ahi. Ache u jong lunglhai umlou nalai sen ahi. Akihou u jong le, gam hoi tah, gam len tah inei u hila, in len tah tah inei u hila, community hall len tah tah inei u hila, sound system hoi tah tah inei u hila, ibola chu sum le pai lut lut na Guwahati a ga kihou u ham? Himanta Biswa Sarma, Assam CM pa lunghol ngai ngai ham? Lunghol ngai ngai ham? Ahile BJP North East in charge pa Sambit Patra, Sambit Patra chu pa min kai jing ken chim hin te ho dinga mit chip tai chu pa hi. Phalou el he Sambit Patra hi o. Sambit Patra lunghol ngai ham? Sambit Patra BJP North East in charge pa lunghol na a, Guwahati lang lang a, sum lut lut a ga kihou khel khel ngai ham? Ahilou le, CM Biren Singh loi phapen pa, Assam CM Himanta Biswa Sarma lunghol na a, Guwahati lang a ga kihou khel khel ngai ham? Ahilou le, eiho mihem, mipi ho het thei lou, hidden agenda ipi um ham? Ibola chu hidden agenda chu na mipi koma nasei nalai u ham? Na lhengdoh ho chu mipi hilou ham? Na jachat lou ham? Representative ho, Minister, MLA ho na jachat lou ham? Ipi nasel gon u ham? Keiho vote na nagai u hilou ham? Hidden agenda ibola sum le Guwahati a nache u ham? Tuibong a hall inei lou ham? New Lamka lang a hall inei lou ham? Chandel lang a hall inei lou ham? Tengnoupal a hall inei lou ham? Kanggui a community hall inei lou ham? Ahile ibola MLA, Minister, SOO, KZC, Guwahati a sum lut lut na meeting naga bol u ham? CM Assam Himanta Biswa Sarma ichan bol theina nei a, amaho lung nahol u ham? North East in charge BJP pa Sambit Patra, amaho lunghol na a, sum lut lut na Guwahati a meeting ganei khel khel ngai ham? Ana meeting neina diu jong popular government form na ding ahin, yes iti diu ham, no iti diu ham ti meeting ahi. Hiche kisan jeng jong chu kihou khel sel sel ngai lou a reject bol jing thei thil ahi. Ibola chu kihou khel, kihou khom khel khel angai natiu ham? Kihou khom ding, sei khom ding nadei uva ahile, mipi na vote mipi ho lai um hila, ibola Guwahati a nache u ham? Ahile, igam u a safe poi, a secure poi nati uva, gam dalha mi gam a meeting naga bol uva ahile, nadalha mipite, election a vote napete, nunao chapang ho, hoilanga su hen, hoilang geu hen nati uva chu keiho nei dalha uva, nanghon a safe e, a secure e nati nau Guwahati muna chu nache u ham? Kigel pha uve, najachat lou u ham kati u ahi. Mipi ho hin kan thanei nau, ka hing chet pan diu hitai. Mipi kilungneo talou ding, mipi in ka right u kakihet diu hitan ahi. Mipi in 2027 a hi ka vote u nakipe talou diu ahi. Mipi ho na vote khat hoi crore khat in hung kichole, ipi nati diu em? Nangho hoi ka tahsan ji lou nahi. Ka tahsan diu ham? Ka vote crore khat hijongle 2027 le ka pe ta le ding nati u na, nakhodam diu. Tah chu na. Ahile, na in in hung khalai lang hen lang tua MLA minister ho hen lang intending kisa ho hijongle, guhthim in nahin pe le, ka insunga koima mani mu lou tin, nakisan dem? Keiho hin nahin mu hih jongleng u, ahilou le, leader ho namu jong, namu hih jongleu, koi ham namu chu? Pathen. Pathen in i vote u hi, mihem hina uva manlu tah a isempeh u ahi. Mihem hi achanga hing thei pon, amaho kivekol dinga administration atol ahi. Hiche na dinga chu kivaihomna dinga mihem hi ama ama vote manlu tah pi ahi na. Hiche chu ikijoh uva ahile Pathen lunglhai louna ahi. Tuchan a ikijoh son jeh uva, MLA minister phalou tamtah ikilhen doh ahi. Akal a apha ahoi aum nai. Amaho jal a chu tuchan chan ihin nei, ihin thei nau, ichan ham khat aum e. Ahinla 99.9 kiti le kisei khel lou ding. Amaho jal a genthei thoh hi. Amaho jal a kitou henlang hile, igam boundary u kisuh intin, i revenue u kisuh intin, boundary, police boundary kisuh intin, forest hi kisuh intin, i district u kisuh intin, igam u kisuh ding ahi. Eiho hetlou kah a, gam ana kijoh chai kei u ahi na. Hia chu, i minister u, MLA u, i representative u hi, representative jong kati nom lou ahi. Representative kiti khat chu, democracy a chu mipi jouse hi, dan semna in bu khat na aum thei lou jeh a chu, i right u hi half kipe a, ka thalheng in thu dan kasem in chen kati ahi na. Amaho chun eiho dei banga eiho sol banga abol talou jeh uva, tua genthei thoh hi. Geltoh chet leu chun ki-oimo jong um ji lou hi. Nang le kei idonmo jeh a, minister, MLA, representative phalou khat ikilhen khah u ahi na. Nanom uve? Hia chu tukal iche thei ta diu, 2027 a hung election, boycott ibol nalai diu ahi na. Separate administration imu lou uva ahile, both electing and candidating na. Candidate jong kahi lou ding, voting jong kabol lou ding na. Vote boycott, no voting, no candidating na. No voting, no candidating ibol diu ahi na. It is the best form of expressing our dissent na, against both state government, central government and our representatives na. Amaho jal a genthei chan ithoh hi in, i vote nau le Pathen in jong meidil in apet pen ikoi jongle kilom lou hi a. Tua hi, hiva pan a hi kijot diu. Nute bazar la hi kijot lou diu na. Ani nanga cheu tin, chi banner hi alai a hung chen tin. Hilanga hu signature campaign, People's Movement a dinga na. Ika bol diu hin tin, chi masang chun. Separate kati le non administration nati diu chu. Ready? Nakhut jit a. Separate! Separate! UT kati le na, LA nati diu chu. UTLA, sorry. Separate kati le na, administration, kimel jit a. Under article kati le na, 239A. Melchih uva, ipi sem hi, jong na, chibe chu he tao. 239A. Kasei uvo. 239A. Khatvei. 239A. Khatvei toh. 239A. Na. Under Article 239A, ne ti diu chu. Le ken UT kati le Union Territory, oh, no, LA, Legislative Assembly, oh. Ready? Yes. Na khut tong tau na ready le. Acha. Okay. Separate. Administration. Separate. Administration. Separate. Administration. UT. LA. UT. LA. UT. LA. Under Article 239A. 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 UT. LA. UT. LA. Separate. Administration. Yes, separate. Administration. UT. LA. UT. LA. UT. LA. Separate. Administration. Okay, tu hin. Lam, in na thun ding le, ana Google le lang, 239A, ipi ham ana he tau, oh. Okay, tu ni kijo na tin, hula kimancha tu he, oh. Line ngai chi diu he, oh. Separate. Administration. Under Article 239A. Under Article 239A. Under Article 239A. Under Article 239A. UT. LA. UT. LA. UT. LA. UT. LA. UT. LA. People's People's Movement! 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 Administration! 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 Under Article 239A! Under Article 239A! Under Article 239A! Under Article 239A! UT! LA!